Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza eStudio 9 eAuckland Park eGauteng naze siphambili ngalenhlwa. I have decided to remove the minister from the position of Minister of Social Development. Umongameli Cyril Ramaphosa ude wasimamela isankxwe sokugxotha umphathiswa ophuhliso lwentlalo yoluntu uSisisi Tolashe. We will be working throughout the night, visiting different community halls that are housing flood victims to assist them with their basic humanitarian needs. Amakhulu abahlali baseRosenville ngaseWorcester sadinga uncedo lungxamisekileyo njengokuba indawo ezithile kule ngingqi zivalelekile ngenxa yemvula neenkqwithela zakutshanje. Kwezemidlalo le ingayiveki yamanqamu kwiMamelodi Sundowns kule season. Molweni Mzontsundu ngethemba senithe nqwadalala emakhaya nilungile xa siniphakela kuvimba wethu ngokuhlwanje ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Unikwe uphumaphele umphathiswa ophuhliso lwentlalo yoluntu uSisisi Tolashe ngumongameli Cyril Ramaphosa okukulandela isankxwe samaqela ezopolitiko nemibutho yoluntu lokuba amgxothe uTolashe kwikhabhinethi. Umongameli utyumbe umphathiswa wezabasetyhini abantwana kunye nabantu abaphila nenkubazeko uSindisiwe Chikunga njengebambe lamphathiswa lophuhliso lwentlalo loluntu. Elakutyunjwa kwakhe ngoJuni 2024 uTolashe okethwembe ingxokolo nezityholo zorhwaphilizo. Phakathi kwengxokolo eyame igama lakhe libholo leemoto zaseChina apho kutyhola ngelithi wabuthabathela kuye ubuninizo kanti ezi moto zimbini zoluhlobo oluphakamileyo SUV ukutsho yayisisipho kumbutho wamanini ANC angumongameli wawo. Iphendula imibuzo eParliament umongameli uxelela amalungu eParliament yokuba uthabathe esi sigqibo sokuba uTolashe makawutye umsebenzi. I have decided to remove the minister from the position of Minister of Social Development in terms of Section 91(2) of the Constitution. Now, an announcement to this effect was made by my office earlier today. Kusenjalo amanye amaqela ezopolitiko eParliament yakwamkela ukugxothwa kukaTolashe lo gama amanye sithi umongameli ngezigxothile naye isiqu sakhe. Everyone. But unfortunately, he can't fire himself. He must fire himself as well. The president must fire himself. We are expecting that, nothing less. And I think it's travesty of justice for him to be doing all sometimes the right thing, but himself. The president must fire himself as well. But we welcome the firing. We'll only welcome his firing as well. Why did it take the president so long? And I think with all of these fraudulent appointments in that department, everyone needs to pay back the money. We cannot have this level of instability in a department meant to serve and protect the most vulnerable. And in actual fact, today I was going to come with new evidence to show that this isn't the first time the minister is doing this. She has been doing this since she was a deputy minister. Ngunkosikazi Chikunga obambe njengomphathiswa ophuhliso lwentlalo kwangoku. Deputy Minister of Social Development. Amalungu amaqela ezopolitiko umkhonto wesizwe Economic Freedom Fighters ne-African Transformation Movement aqhankqalaze ashiya ipalamente iqhuba phambi kokuba umongameli uCyril Ramaphosa akhwele eqongeni. Umongameli uphendula imibuzo epalamente evela kokuqala phambi kwalendlu kulandela isigwebo senkundla yomgaqo-siseko ngolwesihlanu weveki ephelileyo ngomba wephalaphala. Honorable members, those of you who want to leave the house, can you please do so orderly? Amaqela akhalale inkqubo yeParlamente athi umongameli ulahlekelwe ligunya lokuvela phambi kwalendlu athethe njengenkokheli. Lo gama ijamelene nenkqubo yokumguzula kulandela isigwebo samva nje senkundla yomgaqo-siseko ngenyewe yephalaphala. I-EFF ithi ngunongeke inike indlebe umongameli emthola ngokuphula umgaqo-siseko. We are here today because the EFF had taken the matter to court. If it was not for the EFF, ngesibani namhlanje upresident is speaking freely. But because siya sabheke court, i-court brought them back to say to them, you have misinterpreted the rule. And even the rule that you used
ayikho right, irongo. Inkokheli ye-ATM uVuyo Zungula uthi akumelanga avunyelwe uMongameli Ramaphosa athethe neParlamente kwinto athi lilifu elijinga phezu kwakhe lokuthatha uxanduva. We have a crisis of a speaker that wants to treat this situation as if it is business as usual. On Friday, the Constitutional Court ruled that the president must be subjected to impeachment. What that effectively means, there is sufficient grounds for him to be impeached. I-MK Party ithi masithotyelwe isigwebo senkundla yomgaqo-siseko. Okokuqala uphule umthetho, i-constitution, icacile i-constitution ukuthi wathatha isifungo sokuthi uzo-apply i-constitution. Yena ucabanga ukuthi u-above the law, wenza into ayithandayo. Kunjalo Mongameli uvakalise amazwi ovelwano kwintsapho ezilahlekelwe imiphefumulo kwimphuphuma ezinhlithe intshona koloni ngakumbi impuma koloni, Mntla koloni, Mntla Ntshona, Freystata neMpumalanga. Those who have lost their lives, their homes and their livelihoods to the severe flooding that our country has been facing in the past week. Ubuncikane ngabantu abalishumi balahlekelwe imiphefumulo, amawaka lahlekelwa ngamakhaya. Ukubulawa kwetshantliziyo elichasene nolwaphulo-mthetho kuzise uloyiko kuluntu lwakuGomposithe eMpuma Koloni. Inkokhelelwa nolwaphulo-mthetho kule ndawo uZola Dazet Titi wabulawa ekuqaleni kwale nyanga ngumntu ongaziwayo ngaphandle kwevenkile yakhe yokutya. Ukubulawa kukaTiti kubangele umothuko eluntwini kwaye lukholelwa ukuba le mbubhiso ijoliswe kwabo bachasene nolwaphulo-mthetho. Lengingqi ibikade ithwembende lulwaphulo-mthetho nokusetyenziswa kweziyobisi, kodwa oku kwatshintsha emva kokusungulwa kweqela iGenesis Forum and Seven Delan Crime Fighters Group ebikhokelwa nguLokatiti. Emva kokudutyulwa kwakhe, ababahlali boyika ukuba ulwaphulo-mthetho luza kwanda kule ngingqi, bekwakrokela ukuba Lokatiti ubulewe zizikrelemnqa ezifuna ukuthulisa la maqela. Bekwathi ubomi bakaTiti bugrogriswe kumakhasi onxibelelwano phambi kokuba adutyulwe. I've never been scared. Kudala ndathagethwa, ndisuka bombishwa, ndisuka bulawelwa umntana. So I'm not scared. I'm not saying they're ready for it. No one is ready for it. But at the end of the day, for safer community, we can't all be scared. Abahlali kwakunye nezikolo bathi lamaqela alwa ulwaphulo-mthetho abanegalelo elikhulu ekufunyanweni kwezinto ezibiweyo kule ngingqi. Definitely going to have an impact on whoever is fighting for us outside. This was one of the people that was fighting for us. Ziba sengekho safe because abantu abasincedayo bayabulawa ngendlela engaqondakaliyo. Amapolisa athi avelele zonke inkalo kuphando lwawo kuquka izigrogriso eziphume kumakhasi onxibelelwano. Utyholwa ukuba ngelixa umfi belilungu leforum yokuhlala waye wafumana izoyikiso kwi-social media. Okwangoku asinakuqinisekisa ukuba ezo zigrogriso zayamene kusini na nokubulawa kukamfi. Amaqela alwa ubundlobongela nolwaphulo-mthetho ekuhlaleni kwaseGompo bamemelela uluntu ukuba luncedisa amapolisa ekukhangeleni afumane ambulali kaTiti. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndikuGompo City. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandu kungena. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba kwiqonga lika-SABC Plus naku-SABC le-High. Ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku lethu ebeliphambili ngalentlwa. Unikwe uphumaphele umphathiswa ophuhliso lwentlalo yoluntu Sisisi Tolashe nguMongameli uCyril Ramaphosa. Oku kulandela isankxwe esamaqela ezopolitiko nemibutho yoluntu lokuba amgxothe uTolashe kwikhabhinethi. Umongameli utyumbe umphathiswa ezabasetyhini, abantwana kunye nabantu abaphila nenkubazeko uSindisiwe Chikunga njengebambe lamphathiswa lophuhliso lwentlalo loluntu.
amakhulukhulu abahlali base-Rosenville kufuphi nase-Worcester eNtshona Koloni asadinga uncedo olungxamisekileyo emva komonakalo ommandla obangelwe zimvula ezimandla nezikhatshwa sisaqhwithi. Uninzi lulahlekelwe kuko konke ngenxa yezikhukhula. Uganda yaqhubeka amaphulo ohlangulo kwingingqi yaseWorsley nalapho amalungu angama-20 osapho olunye evalelekile ngenxa yezikhukhula kwingingqi yaseBreed Valley. Uluntu kwingingqi eziliqela eRosenville lushiyeke luthe nkamalala kambe luthe xhungu. Ibhlorho engundoqo kule ngingqi iwohlokile, kananjalo abahlali baphulukene namakhaya nothotho lwezinto zexabiso. Iwesi ke ngoku asinako nokutya, asinakwanto, imikhukhu isenamanzi eminye nangoku asiyazi ba sizawuthini. Qha ke ngosiba sifuna sicela uncedo ku-government akasincede. Umbutho wesisa iGift of the Givers uthi uphantsi phezulu nentshukumo zokwelulela isandla kangangoko kuluntu oluchaphazelekileyo. This will be our priority area to focus on humanitarian aid. We do know in this area itself there's 3 people have passed on, 3 fatalities. And our operations will continue throughout the Breede Valley. We do have a huge operation at the moment in Matsikama as well, where 600 families are cut off in Wuppertal and Glen William. Gift of the Givers with the support with the Western Cape Provincial Disaster Management helicopters are delivering aid. Lo gama enye yengingqi eziye zathwaxeka ngokumandla yizwe lethemba eWorcester, nalapho uluntu lumokamokana noqulukubhode obangelwe zizandyondyo ezinileyo nemimoya ebhudlileyo de kwanyothuka nemithi. Earlier we went to the vet where we assist people who slept on their roofs last night. So moving forward, we in terms of decisions taken through the JOC, for now we need to provide daily food for our people so that they can just have food to eat. Ukanti ke amanqanaba amanzi kule ngingqi noko ayehla, kunjalo nje amaphulo okucoca nokubuyisela isidima nozinzo kwimonhlalo yoluntu ayaqhuba. Zikhukhulisekile kwakhona izindlu ezininzi kwilali yakuKhunotshwane ngaseZerust kwiphondo leMntla-Ntshona, nangona urhulumente ngaphambili wayethembisile ukusombulula umba wokungabikho kwemibhobho esemgangathweni yamanzi kule ngingqi. Abahlali bathi ukukhukhuliseka kuseyinto eyenzeka rhoqo ngonyaka kwaye zishiye uninzi lungenandawo yokufihla intloko. Izindlu kwilali yaseKhunotshwane zikhukhulisekile kwakhona. Ukukhukhuliseka kwezindlu sekuyinto eyenzeka nyaka nonyaka kule ngingqi kwaye abahlali bathi abanasisombululo. Ukanti neziko mpilo lichaphazelekile, kungoku nje ikliniki yethutyana esetyenziswayo ifumana uxinzelelo. Uthi nakulo nyaka uphelileyo kwenzeka le ngxaki inye kwaye kwafuneka ndilinde ome lamanzi, kodwa ngoku sishiyile indlu sakhangela enye indawo yokufihla intloko kunye nabantwana bam. Sicela urhulumente olule isandla ngenelele kuziwe nesisombululo kule ngxaki kuba lamanzi aza kusikhulisa. Abasemagunyeni bathi nangona le lali ijongene nemingene eyenza kube nzima ukumelana nemvula ezimandla, benza inzame zokunceda abahlali abachaphazelekileyo kwezi zikhukhula. Lives have been impacted in our community. So what we're doing is we are asking for people that can come into the village and see the land and help us with a permanent solution. Abasemagunyeni bathi kuthathwa amanyathelo emva kokuphononongwa kwale meko. The municipality has intervened by sending resources to the area to ensure that we respond to the current flooding that is happening around that particular village. We have also partnered with Slurry Mine to assist in drainage operations. A list of families who are willing to locate to an alternative venue has been compiled and engagements are underway with relevant stakeholders to ensure that proper structures are built in a proper area. Abasemagunyeni bathi kuthathwa amanyathelo emva kokuba kuphononongwe imeko.
Umbutho wesisa iJacob Zuma uvakalise ukudana emva kwesigqibo senkundla yaseMgungundlovu sokuqhubeka netyala lentengo yezixhobo ngaphandle kwesicelo okanye isibheno sabameli. Oku kulandela isicelo sabatshutshisi esibizwe njenge-Stop Stealing Grant nalapho bafune ukuba ityala liqhube ngaphandle kwezinye izicelo okanye izibheno eziza nabameli. Ushisa National Prosecuting Authority sithokozela isinqumo senkantolo ephakeme eseMgungundlovu ekhiphe umyalelo ukuthi kuqhutshekwe nokuqula kwecala lokuthengwa kwezikhali. Umbuso wafaka isicelo ufuna inkantolo iwachithe lamaqhinga ukubambezela ukuqula kwecala. Uthi icala liqhubeke yize kusanezicelo ezithinta leli cala kwezinye izinkantolo okusalendelwe ukuthi zilalelwe. Kusukela avuswa amacala abekwe umnumzana uZuma kanye neThwales ngo-2018, laba bobabili sebezame kaningi ukuthi amacala babekwe wona ahawuxiswe nokuthi kuhoxiswe umshushisi wombuso Advocate uBilly Downer. Zonke izicelo zabo asiphumelelanga. Umbuso uveza ukuthi ukubambezeleleka kwenziwe ngamabomu futhi kuhloswe kuphazamisa uhlelo lenkantolo. Really happy as the NPA that we have reached this stage where a clear message has been sent that we cannot allow a situation where there is a Stalingrad tactic that is used to make sure that the case doesn't start. You cannot have a case that has taken so long and we have not even started the trial. Therefore, for this judgment, we are really happy and we are saying justice must now be seen to be done. Ijaji Nkosinathi Uchili uthi ukubambezeleleka kokuqula kwaleli cala kuthunaza isithunzi senkantolo kanye nokwenziwa kobulungiswa. Uqhubeka wathi inkantolo ayiboni ukuthi ukuqula kwaleli cala ungaphazamisa ndlelani abamangalelwa. The matter is adjourned to the 1st of February next year, 2027, for trial, and it is set to run for 2 terms. It is directed that Mr. Zuma and a representative of Thales are to appear in court on the 1st of February next year, 2027. SABC ngo-Ayanda Mhlongo eThekwini. Kwezemidlalo yiveki eyakhe yabaluleka le kwiMamelodi Sundowns, iBrazilians zithemba ukuzuza iziphumo ezincumisayo kumlenze wokuqala wefinal yeCAF Champions League neAS FAR yaseMorocco ngecawe eLoftus Versfeld ePitoli. Zikwathemba ukuba iOrlando Pirates ingabethwa okanye idlale ntanganye neDurban City ngomgqibelo ukubambelela kwithemba lokugcina isicoco seBetway Premiership. iSundowns izifumana ikwintsunguzini embi iyalambatha ukucholachola indebe kwindidi zokhuphiswano apha ekhaya ukususela ngo-2013 kanti kule isizini kubukeka iphulukana neBetway Premiership ezandleni zeOrlando Pirates. Kodwa umdlali weliqela uJayden Adams uthemba ukuba baza kubuya nayo intshinga yeCAF Champions League bakhusele nesicoco seleague. Yeah, there's still hope. You know, we're still top of the lock, so the pressure is on them. So yeah, and if we win, we qualify for the Club World Cup. You know, massive achievement for us. iSundowns yoyiswe kwifinals ezine zetumente ethathe inxaxheba kuzo kuquka ifinal yeChampions League kwisizini edlulileyo isoyiswa iPyramids yaseYiputa. Kanti seyisuka kudlala ntanganye neAS FAR ekhaya nasekuhambeleni kwisigaba sokuqala sesizini edlulileyo. We have learned like so much, like how the game is played in Champions League. It's not they're not playing like most open game. So we try even like to go 50-50 because usually as we normally want to play them, they don't want to play, they want to score on and then they defend. So I think we have learned so much in Champions League. iMamelodi Sundowns ivuze yangenelwa sisixhenxe sonke samanqaku kwimidlalo emibini edlulileyo yeBetway Premiership. Yenye yengxaki ejamelene nazo ekumele izilungise kwindlela esingise kwifinal. Umlenze wokuqala wefinal uqala ngentsimbi yesine malanga ngecawe. iChippa United ikholelwa ukuba iza kuphumelela umdlalo wayo neGolden Arrows kwibala iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni ngomgqibelo. iChilli Boys azikho kude zembeni njengoko zime kwinqwanqwa le-13 kwilog zinamanqaku angama-25 emva kwemidlalo engama-28.
Lo mdlalo wangumgqibelo ubalekile kwiChilli Boys. Eli qela lasekhaya liza kuzama ukuba lingahlisela kwiligi esezantsi kwisizini ezayo. Kwaye aba badlali babonakalise iimpawu zokuzimisela ngelixa bebezilolonga. Aba badlali bathi bafuna impumelelo yodwa kwaye bazithembile. Ii-numbers njengamanje zithi singabanye abangaya kuyo, but mangibuka le team enginayo le quality esinayo la ngifuna uqamba amanga. I'm so surprised ukuthi siqale slow kahle kahle ngabe sicompete ku top 8, so I'm not worried about relegation right now. iChilli Boys siza kuphinda ziqubisane neKaizer Chiefs kwiveki ezayo eThekwini. Kodwa injongo zaba baqeqeshi beliqela kukuphumelela lo mdlalo wangumgqibelo. So amandla esinawo wokuba kube kanti siyayigcina le team kwibhethu yePremiership siwafumana ukuthi sonke apha ephondweni, ingakumbi kumphathi wethu Siviwe Mpengesi. Lo mdlalo uza kuqala ngentsimbi yesithathu kwibala eNelson Mandela Bay Stadium. Kunyanzelekile ukuba iChilli Boys iwuphumelele lo mdlalo kulingelayo zokungahlisela ukuya kwiMotsepe Foundation. Nayo iGolden Arrows iza kufuna ukuhlala kwitop 8. Ndikuzolani Moya wentaba ze-SABC ndiseGqeberha. Sibuleleke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe. Ningalibali ke ngomso ukuba ziyabuya kwakhona ezindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi. Mawethu cela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje sabonto basifumana umtyhika lokukwezamvula kumimandla esentshona kodwa ke abekhona la 30% wamathuba emvula kwindawo esigudlunxweme qala phaya eThekwini konyukela ukuya kuthi gaphaya koMbombela kanti ke ngomsombukeli sabonto ba lithehwelele ngamafupha kwindawo ezigudlunxweme oluesempuma ngokunjalo nakumntla-mpuma welizwe ekhona ke nalamathutyana ngephi emvula lindelekileyo qala phaya eBulukwane kwehlela eMpumalanga ngokunjalo naphaya eRichards Bay kuquka ke naphaya eMthatha. Kungenjalo sibaxuze inkungu ezilindelekileyo kwiindawo ezininzi zelizwe kuquka nemimandla kwintshona yelizwe. Unaka amaqondo okutshisa aphansi asibonisa into abaphaya eRhawutini kuthande ukuphola phaya koCarltonville ngo-23 ngokunjalo naphaya eFerrier Genkora ke ibe ngu-25 omhle Pitoli. Xa sisabela mgama sijonga ngomso phaya eLimpopo siyabona into yoba nakhona lihlizulu 26 ofudumeleyo phaya eMusina ngelixa eBulukwane silindele u-21. Masambe ke mbukeli singene ngokwempumalanga nalapho amaqondo ethande ukuba phezulu noko ngo-28 esikhukhuza kodwa ke kuphole ngo-22 phaya eSekunda. Hamba nam kwakhona mbukeli ngoku silibhekise phaa KwaZulu-Natal nalapho lipholile izulu 24 omhle phaya eVryheid ze ibe ngu-27.